Hei, hei, Siim siin. Nüüd eelmine kahem videoga oleme saanud põhimõtteliselt kõik asjad teada, mida on vaja teada saada kirjalikust liitmisest. Ehk siis selles videos me harjutame. Ja lõpetame siis sellise väga suure arvuga, mis on selline väga hirmus alguses, aga kui me selle läbi teeme, siis ma arvan, see tundub käki tegu. Nii, aga võtame siis esimese arvu näiteks... Te võite seda täiesti kaasa teha, et see oleks hea. Et võtame 7 plus 11. Võtame ikka esimesed kaks, esimesel kohal olevad arvud. 7 plus 1, see on 8. Midagi meeldi antud vaja jätta, me saame kirjutada ühesi ja edasi. Alla tähendab. Võtame veel mõne, võtame alguseks 8 plus 7, see on nüüd ühekohaline, see on soojendusarvutused. 8 plus 7, ma jätan eelmine kord ka, me lahendasime seda samasugust asja, see oli 15, et ma hakkan arvutelgegi joonistama, samas proovime sellest arvutust. 7 plus 8, mis see võiks olla? Et 8 plus 7 oli 15, 7 plus 8, see on ju sama, ehk siis 15. Võtame järgmise, võtame 9 plus 12. Nii, 2 plus 9, see on 11, aga ühe kirjutame alla, siis see üks tuli meelde, et kirjutame seal teise ühe siia. Ja nüüd arvutame selle teise koha arvut kokku, siis on 1 ja meeldähtud 1 on kokku 12, ehk siis 21 on kokku vastus. Väga hea tempo on. Võtame siis näiteks 6 plus 14. 6 plus 4 on 10. Üks tuleb meelde, et selle nulli kirjutame siia alla ja nüüd arutame teise koha peal, kümnend koha peal olevad arvud kokku plus siis meelde jäätud, see on siis kokku 1 plus 1 on 2. Nii, läheme edasi. Võtame näiteks nüüd 12 plus 11. Ühed ja kahed. Kõigepealt siis esimesel kohal olevad arvud, see on siis 2 plus 1 on kokku 3 ja nüüd tõtame teisel kohal olevad arvud, 1 plus 1 oli see kõige esimene arvutus, mis meil esimeses videos oli 2. Nii, proovime veel. Võtame 15 plus 7. Nii. 5 plus 7. 5 plus 7. 5, 7 plus 3 on 10 plus 2 on 12. See on 12, 2 läheb alla. 1 tuleb meelde jätta. Ja 1 plus 1 on 2. Ehk siis 15 plus 7 on 22. Võtame järgmise. Võtame 18 plus... 5. Nii, 8 plus 5, siin oli 7 plus 5 oli 12, 8 plus 5 on 13. Et näed, saab kasutada ära teisi arvutusi ka, mis me eelnevalt oleme teinud. Ja 1 plus 1 on 2, ehk siis 18 plus 5 on 23, aga proovime ära nüüd, proovime midagi raskemat, proovime 33 plus 12. Nii, 3 plus 2 on 5, see on ikka väga lihtne. Ei olnudki midagi rasket. Ja 3 plus 1 on 4. No nüüd ma lihtsalt ei lähe. Võtame 48 plus 62. Liidame need kokku. 8 plus 2 on 10. 10. Esimesel kohal arv on 0 ja 1 tuleb meelde jätta.
nii kui me arutame 4 plus 6 plus 1, see on siis 4 plus 6 on 10 plus 1 on 11, ehk siis üks tuleb siia alla kirjutada, üks põhimõtteliselt on meeles ja siis kirjutame siia ja see meeles tuleb lihtsalt siia alla ja ehk siis saime 110. Nii. Aga läheme siis võtame siis vinge ülesande. Võtame näiteks 4368. Wow. Pole nii palju aastatki olnud. 2011 on alles. 2012 on juba. Nii, ja liidame sellele 572 näiteks. Nii. Tundub hirmus. Esmapilgul võib olla, aga tegelikult ma arvan, et see on sama lihtne kui need eelmised. Ma olen lihtsalt rohkem kirjutamist. No alustame jälle esimesest kohast, on siis 8 plus 2 on 10, 0 tuleb alla kirjutada, kirjutame ühe siia üles, üks tuleb meelde jätta. Nii, siis võtame 7 plus 6, selle on liitu veel 1, siis võtame siit, liidame kõigepealt 7 plus 6, et arvudele peal tuli 7 6 edasi liikudes oli 13, plus siis on vaja 1 veel juurde panna, ehk siis kokkuvõttes on see 14. Nii, ehk siis see on, neli, kirjutame siia alla, üks läheb jälle meelde, muidu mul läheb ta kaotsi. 5 plus, panen 5 plus 3 plus 1, ma arutame jälle, et 5 plus 3 on 8, liidame sellele 1 ja see kokku teeb 9. Ja nüüd ei ole midagi vaja meelde jätta, siis kirjutame selle 9 siia alla ja 4, siin ei ole millegagi liita, ei ole midagi meelde jäetud ja 4 toob siia alla lihtsalt. Ehk siis 4368 plus 572 võrdub 4940. No ma ei tea, mille jaoks see number küll hea on, aga no siiski. Nüüd on veel harjutusväljakul on harjutusi, mille peal harjutada seda meetodit veel, et teil on kõik tööriistad olemas, et ka miljonilisi, triljonilisi arve liita. Katsetage, proovige, õpetage sõpradele. Kõike head!